Cha, sivusele mntwana nkosi, sivusele ibhodi yonke. Sibonga nje umusa namhla ukuthi sengilabaphilile. Siyambona Mbali ubhizi. Wendawo nalomsebenzi la kungakamela wende ekushayeleni. Cha, asibonge mntwana inkosi. Lokho ukuthi i-draw sesifike la kulesigaba lesi. Lesigaba lesi nkosi sitawuchubeka nje ngendlela lesichubeke ngayo kusukela ekucaleni. Lapho khona besithatha licembu lekucala Dlamini Kunene sivele silisondzete lapha bese ke sesikhokha lotawudlala nalo. Nanamuhla sitawuchubeka naba labane labasele ekhatsi nkosi, sitawuchubeka sibakhokhe kude nalelishisako, kude futhi nalelizizitelako nkosi, onke nje ayafana. Ngiloyo muntu utawukhetha wakhe latawendlula kuye nasaya ku-final. Sinabo-ke lelo solo sisebenza nabo kusukela ekucaleni. Ngitawucela nje usondzele dzadzewethu la, ube dvutane nami, utawusondzela lo lamatse ngala ngoba yena uphethe lokwekunamathisela ukuthi bani uhlala nabani, udlala nabani nkosi. Utawugotshotisa nje utsatse uvule kwekucala utshengisa umntwana inkosi. Ngaphambi kokube utshengise tintsatseli, kuze kwekuthi bonke babone ukuthi kwentekani. Asidonse kwekucala nkosi. Utawukhona kusebenza. Kumele sekunjalo. Asiphakamisele emehlo sonke sibuke. Ningathi kusasa sathi sibheke phasi benda ini. Kuphuma laba bekucala ke beshiselweni. Insingizini Hotspurs akatamatise wesibili. Bekumele ngicela amehlo siwaphakamise ngoba kusasa nitawuphindze nithini. Uya athi uyamdlalisa unguluma mbamba. Kuphuma ngitsite angasho lutho ngalokuhlala mfana nkosi. Kepha ke ingona uthanda kuyikhuluma ibe siyendela. Kunento ke nyalo lesitshela ukuthi kuphuma iManzini Seabirds. Lamacembu lawa mfana nkosi laphume ekucaleni ayaqala kufika kulesigaba lesi sema semifinals lensingizini kanye neManzini Seabirds. Laba labangala iYoung Buffaloes ike yayiwina lenkomishi. Nayo ke iGreen Mamba iyawudlala neManzini Seabirds. Walithatha licingo lowo eManzini Seabirds sokushaya lemuva ukuthi sale ni nikhulumisa ke indzaba ukuthi draw ithini. Bufisha bayo bese iphelele. Iboke kumfana nkosi. Awu nkosi. Naba sebathethene nkosi. Ibandla selitawubuka ilanga. Nkosi vele libakhombe ensimini bayoshayana sibone loya kumanqamu nkosi. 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 Sibonga kakhulu Mpephethe, sibonga kakhulu bekunene. Ngicabanga ukuthi nakusasa ngeke nisisole. Kwaye kwathandaza lo yawe eManzini Seabirds mfana nkosi ngalenye ilanga. Thandaza lo mnye umthandazo nange kepha namhla solu uqoqoda ngawo lo mthandazo. Ngicabanga ukuthi